Dziko la Ghana lapanga chisankho chomwe chikugwedeza Africa yonse. Chisankho chomwe chikufunsa funso limodzi lofunika kwambiri. Kodi thandizo limene timapatsidwa limathandizadi kapena limatenga china chofunika kwambiri kuposa ndalama? Tangoganizirani izi. Dziko lalikulu ngati United States likubwera ndi ndalama zokwana mabiliyoni akwacha kuti lithandize pa zaumoyo, kuthana ndi matenda ngati HIV, malaria ndi TB. Ndalama zomwe zingapulumutse miyoyo ya anthu ambiri. Ndalama zomwe dziko lililonse lingavomereze mwachangu popanda kufunsa mafunso ambiri. Koma Ghana inati ayi. Osati chifukwa sakufuna chitukuko, osati chifukwa sakufuna kuthandiza anthu awo, koma chifukwa anaona china chomwe anthu ambiri sangachione msanga. Anaona kuti kumbuyo kwa ndalama zimenezi kuli zofuna zina zomwe nzobisika, zofuna zokhuza data, chinsinsi cha anthu ndi ufulu wa dziko. Kodi ndi chiyani chomwe chimapangisa dziko kukana ndalama zambiri chonchi? Kodi ndi zoona kuti thandizo lina limabwera ndi mtengo wobisika umene si aliyense amauzindikira? Ndipo kodi ichi ndi chiyambi chakusintha kwakukulu ku Africa, komwe maiko akuyamba kuyima okha ndi kunena kuti tizagwirizana koma osati pa mtengo wa ufulu wathu. Lero tikufutukuza zonse mwatsatanetsatane mopanda kubisa chilichonse, kuyambira pambiri ya thandizo la US ku Africa kupita pa mfundo zenizeni zomwe Ghana inakana, mpaka tanthauzo lalikulu la chisankhochi patsogolo la Africa yonse. Khalani nane mpaka kumapeto, chifukwa zomwe mudzamve pano zingasinthe mmene mumayang'anira nkhani ya thandizo kosatha. Koma kuti timvetsetse, tiyambire limodzi videoyi kufikira kumapeto. Ndipo langa dzina ndi lomwe lija, Mike Thompson. Koma mwina funso nkumakhala, kodi nkhani inayamba bwanji? Dziko la Ghana linapasidwa mwayi ndi United States US kuti alandire thandizo la ndalama zokwana pafupifupi 109 million US dollars, ndalama zambiri kwambiri, zomwe zikanagwiritsidwa ntchito pa matenda a HIV and AIDS, malungo, TB, kukonzekera matenda atsopano kapena kuti epidemics. Mwachidule, izi zinali ndalama zothandiza pa zaumoyo wa anthu ambiri. Koma pali chinthu chofunika kwambiri, izi sizinali kungopereka ndalama basi, koma zinali mgwirizano wokhala ndi malamulo kapena kuti conditions pa chizungu. Ndipo mwina ena funso nkumati, kodi vuto linali pati pamenepa? Nkhani yayikulu ndi yakuti chifukwa chachikulu chomwe Ghana inakana ndi ichi: US inkafuna kuti Ghana igawane data ya zaumoyo ya dziko lonse, kuphatikiza mbiri ya matenda, zambiri ya anthu odwala, zambiri za matenda atsopano, ngakhale chisanzo cha mavirasi kapena kuti pathogens. Izi si zinthu zazing'ono, ndi zambiri zofunika kwambiri pa dziko. Ndipo chinthu china, anthu ambiri amaganiza kuti data ya chipatala siyofunika kwambiri, koma zenizeni zake ndi izi: data ya zaumoyo ndi mphamvu kapena kuti power. Imatha kuonesa momwe dziko lili pa matenda, kuonesa zofoka za system ya zaumoyo, kugwiritsidwa ntchito kupanga katemera kapena kuti vaccines, mankhwala atsopano, kupasa mwayi mayiko amphamvu kukhala patsogolo pa science. Choncho data chuma chachikulu kwambiri cha dziko. Kuti timvetse bwino, tiyenera kuyang'ana kumbuyo. Mbuyomu US inkapereka thandizo kudzera mu mapulogalamu ngati PEPFAR pa mapulogalamu a HIV and AIDS komanso USAID. Ndipo anthu ambiri aku Africa anapindula ndi mapulogalamu amenewa. Ghana inalandira thandizo lalikulu kwambiri, koma nthawi imeneyo zinali zosavuta kulandira thandizo, zinalibe malamulo ovuta pa data. Kusintha komwe kukuchitika pano, tsopano zinthu zikusintha kwambiri. Mwanjira ina zinthu zasintha kwambiri. US ikufuna kupereka thandizo kudzera mu madilu kapena kuti mgwirizano wapadera ndi dziko, osati kungopereka ndalama basi. Mu madilu atsopano, maiko ayenera kugawana data, kulipira gawo lina la ndalama kutsatira malamulo a US. Zikutanthauza kuti
thandizo lasanduka ngati mgwirizano wa business. US inapasa Ghana nthawi kapena kuti deadline kuti ivomereze mgwirizano, koma Ghana sinasayine, inalola nthawi idutse, ndipo tsiku losiriza panali pa 24 April. Izi zikutanthauza kuti Ghana inakana mwadala osati chifukwa chosalabadira. Ndipo funso nkumati, kodi Ghana inaganiza chiyani? Ghana inayang'ana zinthu izi: ubwino, iliwo idafotokoza kuti ndalama zambiri, thandizo pa zaumoyo, koma zoopsa kutaya ufulu wa data, chiopsezo cha chitetezo cha dziko, kusadziwa momwe data ingagwiritsidwire ntchito mtsogolo. Pomaliza Ghana inati ndalama zingabwere koma silingapereke dziko lathu. Ndipo maiko ena akuchitanso chimodzimodzi. Izi sizikuchitika ndi Ghana yokha. Zimbabwe inasiya madilu ena chifukwa cha malamulo ovuta. Kenya khoti linakhudzidwa chifukwa cha nkhani ya data. Ndipo dziko la Zambia ikufunsa mafunso ambiri pa madilu ngati amenewa, zikuonesa kuti Africa ikuyamba kusintha maganizo. Zimene zinachitika pa COVID-19, mbiri ya COVID-19 ndiyofunika pano. Nthawi ya COVID-19 maiko a Africa anagawana data, anathandiza kudziwa matenda, koma sanalandire katemera mwachangu. Maiko olemera anatenga patsogolo. Izi zinapangisa kusakhulupirira pa nkhani ya kugawana data, ndipo funso linali lokuti tikagawana data kodi timapindulanso? Zona za aid kapena kuti zona za thandizo si mphaso. Anthu ambiri akunena kuti thandizo si mphaso, ndi business. Zimenezi ndi zoona pang'ono. Zona zake, US imathandiza kwambiri pa zaumoyo, anthu ambiri amapulumuka chifukwa cha thandizo, koma imakhalanso ndi zolinga zake, ndale, sayansi, komanso zachuma. Choncho thandizo ndi mgwirizano wa mbali zonse ziwiri. Tanthauzo lalikulu la chisankho cha Ghana. Chisankho cha Ghana chikutanthauza izi: kuteteza ufulu wa dziko. Ghana ikuti data yathu ndi yathu. Ndipo chinthu chachiwiri ndi kuyamba kwa kusintha kwa Africa. Maiko akuti sitilandira chilichonse popanda kufunsa mafunso. Ndipo chinthu chachitatu, kuyika malire pa maiko amphamvu. Izi zikupatsa uthenga wokuti tingagwirizane koma osati moponderezedwa. Koma pali chiopsezo: kukanira thandizo kumabweretsa mavuto, kusowa ndalama zaumoyo, mapulogalamu ena angasokonezeke, anthu ena angakhudzidwe. Choncho ichi si chisankho chosavuta. Chinsinsi chachikulu cha nkhani, anthu ambiri amaona ngati ndi nkhani ya ndalama basi, koma zenizeni zake ndi izi: ndi nkhani ya ufulu, data, tsogolo la dziko. Dziko lomwe limalamulira data yake limalamulira tsogolo lake. Nkhani ya Ghana si nkhani yokhuza kukana ndalama basi, ndi uthenga wamphamvu kwa dziko lonse kunena kuti Africa ikuyamba kuzifunsa, ikuyamba kusankha yokha, ikuyamba kuyika patsogolo ufulu wake. Koma nthawi yomweyo iyenera kupeza njira zosamalira anthu ake popanda kudalira thandizo lakunja kwambiri, chifukwa nzotheka kuchita chisankho chokana thandizo koma nkumazunzisanso mdzika. Koma pali chinthu chimodzi chimene mwina timayenerekanso tichiunikire modzama. Pali mavuto omwe angakhalepo kwa Ghana komanso maiko ena amene akana thandizoli. Kusowa kwa ndalama pa zaumoyo. Ndalama zomwe Ghana inakana zinali zambiri kwambiri, ndipo zingachititse kuti mapulogalamu a HIV achepe, kusowa kwa mankhwala, ntchito zachipatala kusokonekera. Anthu ambiri omwe amadalira thandizo akhoza kuvutika kwambiri. Chinthu chachiwiri, kuchepa kwa thandizo la mankhwala ndi zida. US nthawi zambiri imapereka mankhwala aulere kapena otsika mtengo, zida zachipatala komanso katemera. Kukanira kungapangitse kusowa kwa mankhwala ena, chipatala kukhala chopanda zida zokwanira. Ndipo chinthu chachitatu, kukhuzidwa kwa ogwira ntchito azaumoyo. Mapulogalamu ambiri amathandiza madokotala, anamwino komanso ma health workers. Ngati ndalama zachepa, malipiro angakhuzidwe, ntchito zina zingayimisidwe. Ndipo chinthu chachinayi, kuchepa kwa mapulogalamu ofunikira.
Mapulogalamu omwe angakhuzidwe ndi awa: HIV/AIDS programs, malaria control, TB treatment. Izi zingapangitse kuti matenda afalikire komanso imfa ziwonjezeke. Ndipo chinthu chachisanu, kupanikizika pa bajeti ya dziko. Ghana ikakhala kuti akana thandizo, iyenera kugwiritsa ntchito ndalama zake zambiri kukweza misonkho kapena kuchepetsa ntchito zina. Izi zipangitse kuti mavuto azachuma akhuze dzikoli. Ubwenzi wa Ghana ndi US ukhoza kusokonekera. Kukanira dilu kungatanthauze kuti US ingachepetse thandizo lina, ubale wa ndale ungasinde, zingakhoze madilu ena amtsogolo. Investment kuchokera kunja. Chiopsezo chokhala payekha. Ngati dziko likana madilu ambiri, zingachititse kusowa othandizana nawo, kukhala payekha pa nkhani zina za pa dziko lonse. Kuchepa kwa mwayi wa sayansi ndi luso, kapena kuti technology. Ngakhale data sharing ili ndi zopsa, imaperekanso mwayi wakafukufuku, kugwiritsa ntchito luso lapamwamba. Kukanira kungatanthauze kuti Ghana ikhoza kusiyidwa kumbuyo pa sayansi, ndipo mavuto a nthawi yayifupi kapena kuti short term pain. Chisankho ngati ichi chimabweretsa zinthu zina zotsatira, ndipo nthawi yoyamba zovuta zambiri, kusintha kovuta. Ngakhale msogolo zingakhale bwino, pakali pano zingapweteke. Mfundo yofunika kumvetsa: chisankho cha Ghana chili ngati kusankha pakati pa ubwino wa nthawi yomweyo imene ndi ndalama, chitetezo cha nthawi yayitali, sovereignty. Kumaliza kwake, ubwino wa nkhaniyi ndi kuteteza ufulu wa dziko, kusunga data, kuyima paokha. Koma mavuto, kutsowa kwa ndalama, kuvutika kwa anthu ena, mavuto adzachuma ndi zaumoyo. Ichi ndi chifukwa chake nkhani ili yovuta, ndipo palibe yankho losavuta la nkhaniyi. Pomaliza, nkhani ya Ghana singokhuza kukana ndalama basi, ndi nkhani yakusankha pakati pa zomwe zikuoneka bwino tsopano ndi zomwe zingakhuze tsogolo la dziko lonse. Ili ndi funso lomwe silikukhuza Ghana yokha, koma Africa yonse. Kodi tiyenera kulandira thandizo lililonse lomwe likubwera, ngakhale likubwera ndi malamulo omwe angachepetse ufulu wathu? Kapena tiyenera kuyima kufunsa mafunso, ngakhale zikutanthauza kukana zinthu zomwe zingatithandize nthawi yomweyo? Ghana yasankha njira yake, njira yovuta koma yodzaza ndi tanthauzo lalikulu, njira yomwe ikuti ufulu wa dziko ndi wofunika kuposa chilichonse. Koma nthawi yomweyo chisankhochi chimabweretsa udindo woti dziko lizetha kupeza njira zothandizira anthu ake popanda kudalira ena kwambiri. Udindo woti Africa idzima yokha, osangokana koma kumanga mphamvu zake. Tsopano funso likubwera kwa inu amene mukuonera: kodi mukuganiza kuti Ghana inapanga chisankho choyenera? Kodi mukadakhala otsogolera, mukadasankha chiyani pakati pa ndalama zambiri ndi kuteteza ufulu wa dziko? Lembani maganizo anu mu comments, chifukwa nkhani si ya Ghana yokha, ndi ya tonsefe. Ngati mwakonda kufotokoza uku, musayiwale kulembetsa subscribe, kugawana ndi kuyatsa belo kuti musaphonye nkhani zina zofunika ngati iyi. Izi ndi nthawi yomwe Africa ikuyamba kuzifunsa, ndipo mwina kuyamba kuzisintha. Dzikomo kwambiri poonera kufikira kumapeto, ndipo mu video ya tsiku la lero mudali ndine wanu wa nthawi zonse, Mike Thompson. Pitirizani kuonera mavideo osiyanasiyana pano pa Samba Vita YouTube channel. Kufikira video ina, bye. If you wanna know my story, find Samba Vita. If you wanna know your story, find Samba Vita. I'm allowed to